Hea vaataja, soovin sulle õnnistatud pühapäeva ja uut nädalat. Jeesus oli oma õpilastele öelnud, et ta teeb neist inimese püüdjad. Nii-öelda on taevariigi päästeameti esindajad. Aga mida see tähendab? Kus need inimesed on, kes vajavad päästet ja kust alustada? On hämmastav, et oma tegevuse esimesel päeval viib nad oma õpilased ta siis kõigepealt palvekotta ehk sünagoogi. Ühest küljest oleks see nagu endast mõistetav, kuhu siis veel hingamispäeval minna kui mitte sünagoogi, aga kas just seal on need inimesi või neid inimesi, kes vajavad päästet. Aga kuulakem, mis seal juhtus. See on Markuse evangeeliumi esimene peatükk 21. kuni 28. salm. Ja nad tulid Kapernauma ja Jeesus läks kohe järgmisel hingamispäeval sünagoogi ja hakkas õpetama. Ja nad olid vapustatud tema õpetusest, sest ta ei õpetanud neid nõnda nagu kirjatundjad, vaid nagu see, kellel on meelevald. Ja nende sünagoogis oli inimene, kelles oli rüvevaim. Ja see kisendas, mis on meil asja sinuga, Jeesus Naatsaretlane? Kas sa oled tulnud meid hukkama? Ma tean, kes sa oled, Jumala püha. Ja Jeesus sõitles teda, jää vait ja mine temast välja. Ja rüve vaim lahkus temast teda raputades ja valju häälega kisendades ja nad kõik olid jahmunud, nii et nad arutasid oma vahel, mis see siis on. Kas uus meelevalaga õpetus? Tema vaid käsutab rüvedaid vaime ja need kuulavad tema sõna. Ja kohe levis kuuldus temast kõikele, kogu Gallia ümbruskonnas. See on Jumala sõna. Nii siis Jeesus läheb oma õpilastega hingamispäeval palvekotta. Ja kohe seal avanebki võimalus õpetada. Asi oli selles, et igal sünagoogil olid oma vanemad, kes vastutasid teenistuse läbiviimise eest, ja nad võisid ka külalistele sõna anda. Ja Jeesusele antaksegi sõna. Evangelist Markus ei räägi, millest ta kõneles. Küll aga sellest, et tema sõnumil on märkimisväärne mõju. Me kuulsime, nad olid vapustatud tema õpetusest, sest ta ei õpetanud neid nõnda nagu kirjatundjad, vaid nagu see, kellel on meelevald. See sõna vapustatud kreeka keeles ekspleso tähendab, nad olid nagu ehmunud või segaduses, hämmastunud, igal juhul nad ei ootanud sellist meelevalda. Ja tahtmatult küsime, kuidas siis kirjatundjad õpetasid. Variserid ja nende kirjatundjad tegelesid nii-öelda usuliste pisiküsimustega. Nii-öelda peenhäälestusega. Näiteks, mida teha, kui hingamispäeval langeb su õlale puuleht? Edasi minna sa ei tohiks, sest sa teeksid siis tööd. Puulehte õlalt ära pühkida ka ei tohi, sest siis sa teed ikkagi tööd. Vot sellised peenküsimused olid päevakorras. Kuid Jeesus kõneles suurtest põhimõtetest. Ta kõneles mitte inimese ja käsuseaduse vahekorrast, vaid inimese ja Jumala vahekorrast otse. Tema sõnad olid täis Jumala vaimu ligiolu ja sealt tuli ka tema meelevald. Muidugi, kes uskus, kes pahandas, kuid Jeesuse meelevald oli kogetav. Sama meelevalla andis ta ka apostlitele. Sama meelevalla on ta annud ka meile, kuid korraga hakkas sünagoogis keegi karjuma. Ja
tongis karju süüdis, mis on meil asja sinuga, Jeesus Naatsaretlane, kas sa oled tullut meid hukkama? Ma tean, kes sa oled, Jumala püha. Ja vaatajas, tavaliselt kurjad vaimud varjavad end. Neile sobib ka toksiline religioon ja selle keskkond. Ja vaimuliku täiuslikkuse nii-öelda pseudopüüdlused. Siin on aga mees, kes on rahulikult aastaid palvekojas viibinud, mitmesuguseid jutlusi ja pühakirja seletusi kuulnud. Ta on, võiks ütelda, juba vaimulik professionaal peagu, kuid tal on rüve vaim, ehk ebapuhas vaim. Ja see olukord oleks võinud veel kaua kesta, kui Jeesust ei oleks tulnud. Aga sel päeval juhtub just midagi erilist. Jeesus tuleb ja kuri vaim paljastab ennast ja hakkab karjuma. Mis sul on Jeesus Natsaraltega meiega tegemist? Jumala poega naaleti välja kutseks kurjadele vaimudele. Nad teavad väga hästi, et valgus võidab pimeduse. Röö vaim karjub, aga see on tema surmakarje. Jeesuse meelevald on ikkagi tugevam. Ja Markus ütleb, Jeesus sõitles teda, jää vait ja mine temast välja. Ja röö vaim lahkus temast teda raputades ja valju ääliga kisendades. Sõbrad, rööda vaimuga ei saa dialoogi pidada. Teda ei saa ohjata sünagoogis käitumise kodukorraga. Teda saab vaid sõidelda. Ja vahel see sõitlemine ja väljaminek on nii-öelda kõiki vapustav. See oli Peetruse ja teiste jüngrite esimene kogemus Jeesusega. Ja see õppetund toimus hingamispäeval. Õpetaja vabastas selle mehe vaimsest segadusest, andis talle tervise ja ingerahu. Ta on nüüd vaba, ta on vaimse segaduse merest välja püütud. Jeesus ise on kõige selle juures aga rahulik. Ta ei karju, ei kasuta mingid maagilisi formuleeringuid. Ta ütleb lihtsalt, jää vait ja mine temast välja. Ta ei oota kohalolijate kiitustega laitust. Ta on lihtsalt see, kellel on meelevald. Ja Markus ütleb, nad kõik olid jahmunud, nii et nad arutasid oma vahel, mis see siis on, kas uus meelevalaga õpetus. Tema vaid käsutab rõvedad vaime ja need kuulavad tema sõna. Ja vaata ja see on lõpuks elav sõna, mis rõvedus ja kurise võidab. Arvumused selle sündmuse kohta on ilmselt vastuolulised, aga kuuldus Jeesusest levis kõikjal üle kogu Galilea ümbruskonna. Ja evangelist Markusele tänu veel kaugemalegi. Täna kuulsid seda sinagi. Palvetagem. Issand, sa näed, mis meis elab. Vabasta meid kurjast ja rüvedast meelsusest. Sul on elusõnad ja sul on meelevalt meid aidata. Täida meid oma pühavaimuga. Isa, poja ja pühavaimu nimel. Aamen.